Sabi guys, ena rakhi de de. Sabi, etu nisna na. Ena banai kena rakhi de de. To etia para chiria hala kuri ase. Ki jane, mori bole pongji se hola. Sabi, ena banai na rakhi de de. To aro bi dusra part bi dikhai dibo moi. Sai sabi, dusra part bi kina banai, aro bi ekta items banai dikha bole ase, sai sabi de. Sabi guys. Hai, moikhan forefathers time te para ena chiria etu para aro chuha khan thori khai kena aise de. Apni khan ena banai na nai, sabi. Bamboo te para bamboo bia na puk para kha la ena te katibo aro puk tu ena ulai lobo. Ena ulai kena etu para chiria banai de. Eman bitor te bishi ase aro bi moi dikhai dibo ulai kena bi, sabi puk tu ena bamboo la puk ase de. To etu para chiria banai. Moi para bana time te bi dikhai dibo. Aro jodi chuha thorise koile bi moi chuha bi ya ena thorise de koina dikhai dibo. Sabi. Sabi etu. Etu tu jinda jinda hali kena rakhi de de. Etu na bamboo la puk tu etu jinda jinda thoribo. Ena hali kena rakhi dibo aro etu para thore. To moi banai kena bi kinika banai dikhai dibo. Apni khan morom para skip nakuri kena sabi de last tak. Moi para ki ki thorile bi moi sob dikhai dibo. Etu bana la tu na. Kile koile tu town phale thakia khan tu etu kina banai na koina bishi wala najani na thakibo. Hoile bosti manu khan para tu sob para janibo. Ene 100% te 98% para tu at least janibo. Etu para kinika banai bosti manu khan para tu, hoile bi town te thaka manu khan tu bishi wala tu najane. Etu para tai khan karne moi specially town te thaka khan karne banai dikha bole moi aji bamboo etu ahi kena kati ase. To sai thakibi, moi etu kinika banai etu bi dikhai dibo de jo. Sabi guys, enika thake de bamboo de. Hoile etu sob tu nakatibo lage de, bamboo bhal katise koile bamboo bhal de etu thakibole bi nahoi. Sabi. Etu bamboo tu na, moi dikhai dibo sabi. Tai bamboo la tu ena thakibo. Puk pra kha la na, ena taki thakibo, ena te katibi. Ena te katise koile tu pabo, nahoile tu sob te katile bi napabo de, guys. Etu opor phale bi thakibole bi chance ase. Moi etu aro bi kati kerai dia piche te bi opor phale bi check kuribo. Jodi thakile kismat, nathakile tu loss. Le moi la bhabna hisab te tu opor te bi thakibo koi kena hi bhabi ase. Kismat bhal hoile tu opor te bi thakibo, hoile malamal paise dei. Etu para chuha khan thik muribole ase. Moi pathor para bi banai kena dikhai dibo. Aro etu loha laga bi banai kena dikhai dibo, sabi de. Etu kina kina banai. Ami khan bosti manu para janibo, bishi wala tu. Sai thakibi, chalo. Sabi guys, first tu moi pathor para banai kena dikhai dibo, kineka banai na. To pathor tu etu nishina lobo lage, loi kena olop straight, straight thaka na, ena loi kena pathor tu bhal para majo te para bhangabo lage na. Etu bi ekta banabo, aro yate para bi, aro bi bishi dangor ase etu bi, aro bi yate para duita kuribo, etu duita banabo. To etu kina bhangabo, moi tricks dikhai dibo, sabi dei. Sabi guys, etu bi duita bhangai dise. To etia tu etu ekdam straight banabo lage, kile bhal para rakhibole jaga na. Etu straight banai dibo, ena kuri na etu bi kinika banabo, moi bana time te bi dikhai dibo, sai thakibi. Aro hoise, etu khan jaga banai dise koile na, chuha nahoile bi kiba ekta tu dhoribole ase, kile eneka ekra la pata khan ena ki ki thaka jaga te tu chuha lal wala tu berai tu diamond wala na. To etia tu etu laga tai dana tu rakhi dibo moi. Aro etu kineka banai sai thakibi. Video tu aji la tu bishi interesting part ahibole ase de. Aro lamba bi lamba hobo. To hoile bi alchi na kuri kena sabo lage de. Kile adha adhi kati kati kara kuri kena saise koile tu eku napuja hoi jabo, kineka banai kena kina thorise na koi kena. To etu para saise saise last tak sabi aro idea jani lobi. Next time te apni khan bi achanak para bi kiba ekta banai sabo koi kena bhabna kuribo. Moi khan mota manu tu kun kobo pare na, nijor ekdin tu kheti bi kuribo pare. Etu time te chuha khan para ki ki khai dise koile tu etu kineka kuri kena chuha tu morai dibo na koina etu idea tu sai loise koile tu bhal na. Nahoile tu ai kena bagan ki ki te ai kena khai dile bi chuha tu kineka maribo na, etu idea najanile tu. Etu para last tak sai lobi, sa piche te janibo. Chalo, etia tu process kuribo dei, cho. Sabi guys, moi bhabise tinta olabo koina na, hoile bi ekta tu etu kile koile tu etu ena bhangi da na, thik rakhibole dibole na. To ena level kora time te para bhangi jaise, machine nohoi, ekdam straight tu ulabo napare, etu para bhangi jaise. Aro ekta guys, apni khan ke bishi moi para request kuribole mon ja tu, morom para biya napabi de. Kile koile tu cameraman nai, kinika record kuri kena nadikhai, hoile bi moi para para tak moi la para hisab te kineka kuri kena banabo, moi ena bana time te hoile bi aste aste para dikhai dibo. To morom para tate moi request kuri ase, biya napai dibi. To etia tu etu kina banaile bhal hobo, moi banai kena dikhai dibo. To morom para last tak sabi dei. Etia tu process kuri kena dikhai dibo. Etu kineka banaile hobo na, sai sabi dei, cho. Sabi guys, eneka na, mati tu ena khundibo lagibo. Kile koile tu pathor tu yate khumabo dibo na. Pathor tu yate khumabole dibo. Ena kuri kena moi ekta idea para dikhai dibo apni khan ke. Sai sabi last tak. Ami khan YouTuber koile bi bishi wala tu mukbang ki ki enai thake. Hoile bi chuha thora laga process tu khali ekta duita content hi thakibo. To sai sabi, etu bi ekdam interest part ekta ase. Aro etu hi nohoi kena thora laga bi dikhai dibo moi. Kina banai kena thorise, kina kina hoise. Ami thorile bi answer dibo, nathorile bi answer dibo. Kile future te kam ekta aha laga ase dei etu tu guys. Etu tu ki hoile bi ami khan lagibo lagibo etu. Kile koile tu kheti te, specially kheti kura khan tu kheti te para tak na guys, etu pathor tu dangor thakile bhal ase de. Kile koile tu tai etu dangor thakise koile tu chuha tu polabo naparibo. Aro ekbar para enika la te tu duita tinta bi yate mare de, ena la te tu. Kile koile tu etu dangor hobo lage pathor tu na. Pathor la size moi dangor dikha time te bi, aro bi moi continuation dikhai dibo, sai thakibi. Etu pathor tu para tak dangor thakile bhal ase de. Kile koile tu etu pathor tu cho ena mara time te chuha hoile bi, chiriya hoile bi, ki hoile bi, polabo napare kena pok koina murai de. Na sabi, ena banai de. Etu bi incomplete ase, to aro kineka lagai kena puk tu banai dibo, moi banai dikhabo. To last tak nakati kena sai lobi dei, cho. Sabi guys, etu nishina banabo lage de, ena de. Ena bana piche te khuri etu kati kena anibo lage, aro etu ena kuribo lage, aro yate pra kiba ekta kuri kena uthai kena rakhi dibo. To etu bi aro bi puk tu kineka halibo koise koile tu puk tu, puk halibole tu eneka ekta khuri lamba lobo lage de. Ena plain thaka la loi kena ena kurina rakhi dibo. To etu kineka rakhi dibo koise koile tu moi dikhai dibo, sai thakibi. Cho guys, sabi, puk tu etu nishina hobo lage de, sabi, etu nishina na. To etu nishina kuri dise koile tu puk tu sai thakibi, hili ase na, hili ase to sabi na. Etu hilise koile tu dur pra bi, chiriya pra bi dikhi jabo tai la kun pra, aro plus chuha pra bi kundai kena ahi jabo. To etu hisab te pra hi tai tu yate kena phasi lobo, yate ahi. To sai thakibi last tak. Aro bi na guys, etu bi ekta formula ase de. Moi etu bi aro bi technique ekta dikhai dibo. Etu ki la technique dikhabole ase koile tu sabi, ena banabo de. First tu etu khan nishina ena banabo, kati kena loi kena ahibo. Etu piche te tokra tokra kuri kena ena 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 na. Etu bi ekta loha la banai dibole ase etu jaga te. To apni khan morom pra last tak sabi de, idea napabo kile koile tu kata kati ena kurise koile tu idea napabo. Etu kina banai moi banai kena dikhai dibo sabi de, jo guys. Hey guys, lamba lamba loha tu etu nishina bhangai dise, etu nishina na. To etia tu moi pra aste pra banai kena dikhai dibo de. Etu nishina loha tu etia tu ena banabo de. Etu purana kheti ghor nishina banabo, ena na. Purana la kheti ghor nishina banabo. Etu nishina ena banabo de. Etu tu moi ki la banabole ase koise koile tu, etu tu loha la banabole ase de. To loha la bana time te tu etu ena banai de. Etu jaka biya ase. Jaka biya hoa pra ghor tu bhal pra banabo napare. Hoile bi moi jaka bhal jaka te pra moi kinika bhal pra banabo etu dikhai dibo tai la technique tu na. To morom pra biya napabi. Moi bhal pra ekta jaka te banai kena bi dikhai dibo. Etu tu kile koile tu rangkhang te ase na. Moi bi hardly bohi kena banai ase. To cho, ena banabo. Ena bana piche te aro puk tu yate rakhi dibo. Puk tu yate rakhi dibo. Etu piche te kina banai moi complete kura piche te bi dikhai dibo. Sai thakibi last tak. Last tak nasaile tu etu idea napabo de. Jo guys, sai sabi de. Sabi guys, etu khan banai dibole ase de. Etu la tu na, etu khan banabole ase puk dhali kena. To etu khan pra tu pathor pra mix kurile bi etu khan pra tu mix kuribo laga tu nahoi. Kile etu khan tu spot te dibo tai pra. To sai thakibi, moi kinika banai kena, kinika kurise, moi last tak dikhai dibo de, sabi de. Sabi guys, etia tu complete hoise, ena banai dise. To etu tai chiria khan aise koile tu etu khan tu khai dibo na. Etu pra ena chiria khuchibo nadibole ena kuribo lage. Aro yate bohise koile bi etu nabhangibo, ena hoise koile tu. To ena kuri kena support bi ena rakhi dibo lage. Kile koile tu chiria khuchile bi tai nagiribo la na, ena kuribo lage. Ena hoise koile tu yate bohi kena yate pra direct khabo, kha time te phang giri ahi jabo. Te etu giri aise koile tu kun lab, moi lab. Ki aile bi tai loss na. Etu khuchibo nadibole ena banabo lage de guys. Etu na kheti te bi banabo pare de. Mokai ki ki khai de na, dhan khan ena khan khai dia time te bishi khai dise koile tu ena na etu la moi pra etia kuntu banai dikhai ase etu la technique tu use kuri kena banai kena rakhibi. Ena hoise koile tu tai ki hoile bi muribo, muribo tai ahi aise koile tu na. Cho, to etu la khobor tu moi kali dikhai dibo, kali phujor te na. Etu kina hoise na koina moi news dibo. Etu pra para tak cho skip na kuri na sai thakibi de. Etu la video te pra moi continuation kuri kena dikhai dibo. Etu pra last tak sabi de. Cho. Guys, sabi. Etu bi ekta ase de. Khabole ase. Guys na, etu rusi bandia tu kile koile tu ena bandi na rakhi de de. Etu kile koile tu tai pra ki ki thorise koile bi dangor thorise koile tu kunba tu namori kena rusi nabandile tu thori kena loi jai na. To at least iman chotu hoile bi bandi dise koile tu tai yate gola te mari kena etu pra bandise koile tu tai tanibo naparibo. Etu jaga te spot namorile bi etu khan jaga te ena tai khan berai thakibo. Etu na, etu pra etu ekdam important la ase de. Etu enai bandi kena rakhi dibo lage. Ena hoise koile tu tai chuti namorile bi yate phasi kena thakibo. Cho, ena banai de. To ekta nahoile ekta kiba toh dhoribo koi kena moi mon dangor kuri kena rakhi di ase. To news tu kali pabo, sai thakibi. Chalo guys, aji bi jo kali banai kena rakha la phang tu sabole jai ase. Khobor kineka pabo sabi. Bhal paile bi dikhai dibo. Aro jodi nadhorile bi answer tu moi dikhai dibo. Eneka thakise dei koi kena. Aro ki laga reason pra dhora nai, etu bi moi dikhai dibo. To apni khan etu reason tu janibo mon ase, answer pabole ase koile tu skip nakuri kena last tak sabi dei jo. Sorry guys, aha nai yate tu, hoile bi aro bi dusra bishi ase, banai kena dikhai dibo, moi sai thakibi. Etu tu khabole mon ja nai la tai khan. Sai thakibi, aro samte banaise na. Etu pra napa la, hoile bi pai jabo, sai thakibi. Sabi, yahan se yate pra jabo. Are, kile nakhai na? Are, nakhai toh. Khabole mon nai na ki ho, etu khan toh. Ki hisab te nakhai na? Sabi, khaile toh pabole asile chuha toh. Chuha pra taste nalage la. Hoile bi dusra ase, sai sabo. Oh, sabi. Ekta toh giri kena ase dei. Etu ki hisab te girise? Tai lot napari kena giri jaise na? Kiba ekta pra girai dise kobo napare. Hoile bhabna hisab te tai pathor laga lot napari kena girise na ki koi kena hi bhabi ase. Sabi. Oh, bhabna tu dangor rakhisile, lot napari kena gira la ase etu. Sabi. Aho, loss khaise dei. Hoile bi moi aro bi dikhai dibo, dusra bi sai thakibi. Ekta tu ki hoile bi dhori kena thakibo. Dikhai dibo dei moi cho. Sai thakibi dei. Ki hoile bi ekta tu pabole ase. Sai sabi, dusra bi. Skip nakuri kena sa khan lab hobo dei. Kineka dhore etu dikhai dibo moi. Cho. Sabi guys, dikhabole tu para nai na dhora laga tu. Hoile bi mal tu etu khan ase dei. Apni khan kineka dhori kena kineka rakhe comments kuribi dei. Mal tu etu khan ase. Moi exactly tu ekbar para tu dhora laga tu dikhabo tu para nai, biya napabi. Hoile bi etu khan ase dei. Mal tu ena ase dei, sai sabi. Apni khan bi koi sabi, eneka rakhi kena suka kuri rakhi na, jinda jinda direct kacha kacha khai de kobi dei, comments kuri kena. Etu kha wala la ase dei etu. Uchur white etu ase, sabi.